Tiba-tiba ada yang bikin lab ngorok. Itu bukan aku. Tapi kalian pada ngira aku. Minta maaf sekarang juga itu fitnah. Nggak terima aku netizen. Orangku nggak tahu apa-apa. Ya. Orang kok. Ingat ya. Jangan percaya sama apa namanya? Viti. Nggak terima aku. Seujung rambut yang kecil tuh. Aku nggak tahu apa-apa pada dipitnah ngorok-ngorok. Seujon. Nggak terima aku. Nanti aku suruh klarifikasi. Pokoknya. Enggak, aku enggak. Kalian minta maaf, aku enggak mau maafin. Enak aja aku dipitnah-pitnah. Berarti bukan V. Wah, aku suruh dia ya. Aku enggak ngorok, aku enggak itu kok. Kok hilang lagunya?